Au ye 30% yahayo yahe masihu. Ye masihu tsorenga. Minuit pvala hwenda. Au ye thuluthu, au ye thuluthu, yo 22 heures hwenda. Oke karamba thuluthu, yo nde 22 heures hwenda. Ikaramba nde nusu, yo minuit hwenda. Yezi ko udjiri ndrini, Mtrume ngurambiyo ukana: فإن الله, basi hakika Mnyezi Mungu, ينزل إلى سماء الدنيا, ngudjuo oharimwa wingu wa duniani. Allah. Mungu asishuka harimwa mbingu ya dunia. Ye ngudjuo dje, mi ntsudjuwa. Wala kuna udjuwa, ye udjuwa ndaye waye dje. Ngudjuo he namna yastahiki ufaume wahahe. Mungu ngudjuo harimwa owingu wahe dunia. Allahu Akbar. Eka hadjuo harimwa owingu wahe dunia, Mtrume ngurambiyo. فيقول, Mnyezi Mungu ye hamba. Haina masihu pvanu. Bofu. Leo, maudu, wo ushao. Haina masihu. À partir yahe, wo harimwa masihu. Au à partir ya 22 heures hwenda, au minuit hwenda. Mungu ngudjuo wingu wa dunia ngudo para. Ngwambiyo ziumbe zahahe. Mungu nde unadi. Ngwambo, هل من سائل يعطى. Yeka pvatsi mndru ulo hashiri yapvo yatsusiuha, ulo na besoin ya ndrongo wandzo nimnike, Mnyezi Mungu namnikayo. Allah. Wofu, nde masihu. Randzi ye thuluth yo 22 heures uheya. Eka hambilwa nde moitié yo minuit hwenda. Wofu, tsi 3 heures du matin. Non, iyo mezi mindrwadji mkana baraka. Imezi mindrwadji, ukutomilo kampaka ya subuhi ngiyo karibu. She Ramadhan. Randzi nde thuluthi. 22 heures uheya. Déjà, bo Mnyezi Mungu asadjubu harumwa wingu wahe dunia. Ngunadi, هل من سائل فيعطى. Yeka pvatsi mndru ulo yapvo, ulo na besoin uniombo yapvo namnika. Allahu Akbar. Hundri hakudjalala. Hundri hakutsuangalia video za uchafu. Hundri hakutsuangalia ndrongo za batani. Hundri hapvala ngosomo Qur'an. Hundri hapvala ngoswali. Hundri hapvala ngofanyo ndjema. Mngu ngutsounika ze haja zile. Bofu. Ye kandja ndjamba. Ha, Mngu ngutsuandza uhundre ngawe hashiri wakati ngwambo ndrongo ndjema. Imma ngoombo, imma ngoswali, imma ngosomo Qur'an, imma ngoshilo darasa. Mnyezi Mungu arida uzisa. هل من داع يستجاب له. Eka pvatsi mndru wandzo yaniombe ndrongo za dunia na uza akhira, au za hahe, au za ho wana, ili yaninkiwa. Ye uziso ndo, Mnyezi Mungu nde uziso. Yewa, Mnyezi Mungu nde uziso. هل من داع, kapvo mndru hoho atsahao ntrongo pvapvo za haja zahe pvapvo na wana tsa duniani na akhira pvapvo namva. Ye uziso Mnyezi Mungu. Allahu Akbar. Mnyezi Mungu nguruda uziso. Yazamba Mtrume Muhammad, hadithi yalawa na Aba Huraira, iranga na Mtrume, Mtrume nguziso. Mtrume ngwelezo, هل من مستغفر يغفر له. Mngu nguruda uzisa. Eka pvatsi mndru ulo na madhambi mendji yapvo, haumba pvititi, ulo hashiri yapvo adjwandza nimsamihi madhambi yawo. هل من مستغفر فيغفر له. Kapvo mndru pvapvo alio hashiri ahimi pvapvo kalala, asoma Qur'ani pvapvo, au asisoma dua pvapvo, au asiswali pvapvo, atsahao maghfira pvapvo nimbe. Mtrume hamba ukana, حتى ينفجر الصبح. Mngu ngunadize ndrongo izo, hata mpaka ye adhani yahe asubuhi wahiniwa. Ndapvo Mngu, ndapvo wakati iyo, hasa haroho harumwa wingu wahe dunia. Hasa hanika wala yakauwanika. Eka adhani asubuhi se wadhiniwa, ye hadisi isi. Bofu, wala yaundrika hashiri. Wakati wo Mngu yakaunadi, yaundrika yakauswali, yaundrika yakausoma, yaundrika yakauhishiliya ndrongo ndjema, yakaufanya ndrongo ndjema, apvo hasa hanikwa zina ndrongo zahe. Hasa hasamihilwe madhambi yahe. Hasa hanikwa ze kheri zahe. Allahu Akbar. Haizo, iyo nde ya mwando, ze masiku zinu rilo nizo zinu. Profite. Utsambe mpaka ngolindwa asubuhi, rangu 20 heures uheya, déjà apvo Mnyezi Mungu hasa so harumwa wingu wahe dunia. Ngunadi. Yatsi uhundre, ukantsi ngwangalia ndrongo za batani. Yatsi uhundre, ngawe harumwa ndrongo za mswalata. Profite bo mwanama. Na, halafu nendelee, iyo nde point ya mwando randja timizi ndjo udja harumwa point ya pvili. Bo fupveza wende, tsamba mndru, harumwa point ya mwando. Ngodjuo ukana harimwa hadisi yamba ukana Mnyezi Mungu eka hadjubwa harimwa wingu wahe dunia, hawono mndru mwahi pvo masihu nguswali. Hadjuha, minuit, 1 heure du matin, 2 heures du matin, mndru nguswali. Ye masihu. Yo hadisi, yo hadisi. Mnyezi Mungu ye huzise malaika wahahe, haudjifahari. Mungu ye hambiye malaika, ya malaikati, ye malaika pia, subuhu qudusu rabbul malaikati wa ruh. Hutukuha hwende dju. Mnyezi Mungu hamba, unzuru ila abdi. Namwangaliye mndrumwa wangu ola. Ye malaika pia ngwakao hawa hwangaliye. Wallahi al-azim. Ya sababu Mtrume Muhammad, ye malaika pia mbinguni ngwakao hawa hwangaliye. Bo mdzadze, bo mbaba, bo shababi, ho dahoni uliyo. Mungu ngwambo, unzuru ila abdi. Namwangaliye mndrumwa hangu. Ye malaika pia mbinguni ngwatsongo faliki wangaliye mdzadze ola, wangaliye mbaba ola, wangaliye motro ola. Wamwangaliya. Mnyezi Mungu nguuziswe malaika. Na Mungu ngudjuo. Ezilo roho sha nguuziswe. Mungu ngwambiye malaika, unzuru ila abdi. Taraka firasha. Limadha? Eba langa mwona ukaba langina itranda shema, na godoro djema, na climatiseur. Hairantsi, hadjuha. Eba la harantsi she tranda shahe za barindi. Wallah, yo hadisi ya Mtrume Muhammad. Mungu nguuziswe masihu, nde masihu, Mungu yeuzise malaika. Eba la ngoni mdzadze ula kadjasiwa. Ngoni mbaba ula kadjasiwa. Ngoni mwanamshe ula hadjuha kadjasiwa, 1 heure du matin, 2 heures du matin. Eba la mana rantsi le godoro lahe za barindi. Le godoro djema ne climatiseur. Ye malaika uhamba, anta a'lam. Wende udjuo. Ula harantsi ili yasome Kur'ani. Hau yaswali ya uabudiye. Wala ye mana djuwa ngono ka nguswali nguabudiyo. Mnyezi Mungu yehuzisa. Unzuru ila abdi. Namwangaliye mndrumwa hangu. Limadha taraka shahwatahu. Ye mana harantsi mndrumme wahe. Yatsulala naye pvo masihu pvale mndrumme masihu ha, ye hadjuha ngufanya, nguswali. Hau ngusomo Kur'ani. Hau nguombo dua. Ye mana yarantsi plaisir ya hindri. Na ila plaisir namnika mi mwanadamu ni Mnyezi Mungu. Tsimnika plaisir yalale ne mndrumshe wahe. Tsimnika ruhusa yalale ne mndrumme wahe. Pvo masihu hata Ramadhani. Tsimnika ruhusa yalale ne mndrumme wahe. Yalale ne mndrumshe wahe. Ye mana yatsurenga ye chance yo yalala ne mndrumme wahe hata pvo tasindri. Ye mana yatsulala, ye ne mndrumshe wahe hata pvo tasindri yarenge ye chance yo ne mndrumme wahe. Ye mana yadjuha yarantsi plaisir namnika yo hindri. Malaika uhamba, ya Rabbi, wende udjuo, ula hadjuha sababu nde Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu uzisa. Limadha taraka naumahu? Ye mana yarantsi ze ruku zahe hindri. Ili yahoziwa she hitswa. Uko tsimnika ruku, yalale yavumwe, yarespire she hitswa, mndru yasiuhe pvo masihu. Mnyezi Mungu hamba, ja'alna al-layla libasa. Tsidjaaliye masihu, yakaye sitara mndru yalale yasterehi yavumwe. Ye mana yatsulala na pvala pvo tasi ngudjo kenda hazini. Ula ngena rendez-vous 8 heures za asubuhi. Ula ngudjo kenda hazini 6 heures. Ula ngudjo kenda hazini 10 heures za tasi. Ula ngulindwa mahala fulani. Ula ngena djau. Ye mana yatsulala yasiuha yarepoze she hitswa. Sha yadjuhe 2 heures du matin ila ne 1 heure du, eba za barindi. Ye malaika ngwambo, ya Allah, wende udjuo. Zila pia hasibabu ndawe yadjuha yaswali ya uabudiye. Wala yadjuha yasome Kur'ani yahaho. Wala yadjuha yahuombe. Fayaqulu Allah. Mnyezi Mungu yehamba, ya malaikati. Mnyezi Mungu nde urongoze malaika, ya malaikati, unzuru ila abdi. Namwangaliye mndrumwa hangu. Anni qad ghafartu lah. Mke mazahidi mwantemwe. Uka tsimsamihi ze mbi zahe zontsi pia. Wala ajidu lahu jazaan. Na ntsuona ziliwa zastahiki nimnike illa aljanna. Itso tsi nde mbepvo yahangu. Namzishuhudiye uka mndru wola, wola mndru wa mbepvoni. Namzishuhudiye, namwangaliye mndru wola. Allahu akbar. Allahu akbar. Nde masihu. Mungu ngwambiye malaika wake mazahidi, wake ntemwe. Namwangaliye mndru wola, mwangaliye mdzadze wola, mwangaliye mbaba wola, mwangaliye motro wola. Anni qad ghafartu lahu. Uka tsimsamihi madhambi yahe. Wala ajidu lahu jazaan. Ntsuona ziliwa. Ye mndru yarantsi le godoro lahe lila. Yarantsi ze ruku zahe zila. Yarantsi mndrumshe pvo tranda dju. Yarantsi mndrumme pvo tranda dju pvala yasiuha. Yadjuha ili yaniabudiye mimi Mnyezi Mungu. Ye masihu ya, ntsuona itso tsi nde mbepvo. Iho ndiho ndjo hadisi mi na ina nde zadunga. Iziliwa nde mbepvo, nge ndje ndwanga nde zadunga. Zo ndizo nilindao, ndje ndwanga nde zadunga. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. Watukufu Islam, ngasina masihu ya bahati na chance. Ye Ramadhani ngedjo beza ihisabu wanama. Aretsi latse ze masihu zabaki zinu bahi, reka harumwa batani. Bofu, ze masihu zabaki zinu, nariprofite mbapvi. Narilale mbapvi, ridjuhe mbapvi. Rirenge mna wakati mbapvi wo masihu. Itsutsoka harumwa ndrongo za batani, itsona maana rilatse chance, rilatse bahati. Ba Mungu ye urandza si zombe zahe. Mwenyezi Mungu ye urandza, harinike bahati yo ne chance yo. Fundi, ili nendelee. Ndjo udjo harumwa ye point ya pvili. Mwandzo ndroho harumwa ye point inu, ndjo udjo harumwa ye point ya pvili. Ani mnikoni ndrongo mbili basi. Deux choses, vite fait, ndjo harumwa ye point ya pvili. Enda ipvi, ngamdjuwao uka Mwenyezi Mungu hamba harimwa hadithi al-Qudsi. Yamba Mwenyezi Mungu waye. Bofu, epvanu hadithi al-Qudsi shwende. Eka hwishiya Qur'ani, yo mirongo ya Mungu, ridjo uabudiya Mungu he mirongo iyo. Yaani, apvo ngariswaliyo, ngaridjo hisoma, riabude Mungu hiyo, inde Qur'ani. Yaani, nkiwe daika Jibril, yere mtrume. Eka hwishiya hadithi al-Qudsi. Yaani, wo Mungu waye nde yarongoza mtrume direct yarambiye pvatsina uka harumwa mndru. Hadithi al-Qudsi, yo karina udjuwa riabudiye Mungu ka ngarisomao ho swalani. Yo tsi hama nde Qur'an, djo kosoma swalani. Sha, yawe daika Jibril, yeka ndo rumwa, yera ye mtrume yadja msome. Hama nde Qur'an. Sha iyo Mungu, yetsuambiya mtrume direct. Mungu yetsuambiya mtrume uka, Mungu hamba djau, hamba djau, ambiyo wandru djau. Yotsodja direct ha mtrume direct. Pvatsina uka ngapvo daika yarumwa, yapvo hadithi al-Qudsi. Ngapvo hadithi ya mtrume. Ye hadithi ya mtrume nde. Haina ndrongo mtrume yahamba, yo hadithi. Haina ndrongo mtrume yaziona, yatsuamba zo haramu, yo hadithi. Haina ndrongo mtrume yazifanya, yo hadithi. Tsi mpaka mtrume hamba. Utsifikiri ka hadithi, mtrume kadjamba, tsi mpaka hamba. Eka hatsuona ze ndrongo kadjamba haramu, apvo yo hadithi. Eka wono ndrongo haziziya, yo hadithi. Eka waye hafanya ze ndrongo, yo hadithi. Hadithi, ndizo mtrume yalaguwa, nizo yafanya, nizo yaziona mndru adji yafanya, yatsuziziya, au yaona mndru yafanya, yamziya, yo hambwa hadithi. Yo hadithi kili. Basi, harimwa hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu nde yakaurongowa. Hamba ukana, إذا صعدت الملائكة من مجالس الذكر. E malaika wa Mwenyezi Mungu, wo ndo zunguliyo harimwa e ardhwi. Watsahe pvahanu waliyo wandru wakantsi wavumbuwao Mwenyezi Mungu na mtrume. Allahu Akbar. Malaika spécial. Hata ngapvo hadithi ya mtrume tsena mbekeliyo tsena. Malaika spécial. Wawe haza hawo. Wotso ndo rumwa, wezunguliya harimwa e ardhwi, waone mbapvi hanu wandru wakantsi wambao, Mwenyezi Mungu hamba, mtrume hamba, Uislamu hamba, ye Qur'ani ya, Mwenyezi Mungu hamba djau. E malaika wala wadje wasubuhanu pvala wakentsi. Pvanu pvaha pvo rilo pvanu ramba wezi, apvo malaika wasa wadjaza wakantsi. Yo betsi la mna hamba, yazamba Mwenyezi Mungu hadithi al-Qudsi. Yo, hata hadithi ya mtrume tsena yamba. Eka ndo undjiliana pvanu ngwavumbuwao Mungu na mtrume. Malaika spécial, wotso ndo pvala wadja wakantsi. Wawe haza wo ndiyo, wado angalia. Eka pvatsi wandru wavumbuwao Mungu iho, eka pvatsi wandru wavumbuwao mtrume iho, tsa wala wakantsi pvala. Wadzubu. Apvo malahoni hatru déjà malaika wasa wadzubu wadjaya, pvoko rikantsi ngarishila weza Mwenyezi Mungu na mtrume. Apvo sa rikantsi malaika wasa wadzubu. Halafu malaika wo udzuba, ye ufanya. Mwenyezi Mungu ndo wamba harimwa hadithi al-Qudsi. إذا صعدت الملائكة من مجالس الذكر. Eka wandru wasa wavumbuwa Mwenyezi Mungu, Mungu hamba, mtrume hamba, e dini yamba, Uislamu dja, wasa watimizi, e malaika wo handzi he liste yaho wandru waka pvala, wakahishiliya eza Mwenyezi Mungu na mtrume. Wo bali ye liste waho mbinguni. Dje, pvoko yo nde haza hawo? Yo hama mndru yaka yapvehwa ende yahuze zindru, ngudjo ambiye patron ka tsihuzu inu, tsihuzu inu, tsihuzu inu. Ye haza wo ndiyo, wazungula wale wandru wavumbuwao Mungu, wakentsi waishiliye, wa enregistré wandru wale, wabale liste waho mbinguni. Halafu Mwenyezi Mungu hamba, eka malaika wao, wasa wapvuparisa wandru ngwavumbuwao Mungu na mtrume na uvumbuwa e dini, wasa wandzihe liste, wawaswili ho mbinguni, Mungu ye wauzisa, يا ملائكتي. Enyi malaika wahangu, أين كنتم؟ Epvanu mkanda hupvi nyi malaika wahangu? وهو أعلم, na Mungu ngudjuo, uyo wala sha nguuziso, ye mkanda. Wofu yo ukiri, yo ukiri. Yo hata sisi wanadamu, mndru tsone mwana hahe mahala fulani, hudjo dahoni udjo mbi e ulanda, na pvala humwono. Mana uzidjuwa, utsifikiri ka Mngu katsudjuwa, Mngu ngudjuwa sha ngu uziso. Emlala. فتقول الملائكة. Ye malaika wahamba, يا الله، أنت أعلم. Wende udjuwo raha nasi. كنا عند عبادك. Riko harimwa ze ziumbe zahaho, halafu wavumbwe liste. Mdzadze fulani, koko wa fulani, mwanamshe wa fulani, ndopvi fulani, fulani, mwanamme fulani, mdjomba fulani. Kwatsoka wavumbwe madzina fulani, fulani, fulani. Wavumbwe madzina pia wakapvo wakahwishiliya ze ndrongoo zaho bo Mwenyezi Mungu. Wakantsi yangu, wakantsi wanu ishiyo ka Mungu hamba, mtrume hamba, Uislamu hamba, hadisi al-kudusi, inu hadisi ya mtrume, inu aya, kiswa na fulani, Mungu hamba, wakapvo wakantsi, wandru wanu wakapvo. Mwenyezi Mungu yeuzise malaika. ما الذي طلبوا ومما استعاذوا. Eba nisha wahantsi yapvo za barende, wanu wakautsaha ndo wende. Warantsi ze hazi zahawo. Wakantsi yapvo wandru ishiliya uka Mungu hamba, mtrume hamba, Uislamu. Eba neza wahantsi yapvo ndo wende. Eba no kwatsina hazi zofanya. Pvanu kwatsi occupé. Pvanu kwatsina hazi za hwenda. Pvanu kwatsina ndrongoo zofanya dahoni. Hata wakantsi yapvo watsunguisha ndrongoo Mungu hamba mtrume hamba. Eba nungona ndrongoo ndi. Ye malaika wahamba أنت أعلم. Mungu wende udjuwo. Raha nasi. طلبوا الجنة واستعاذوا من النار. Esha wahantsi pvala. Wala ngwaona hazi zofanya. Ngwaona ndrongoo, sha wa préféré wadje wahwishiliye, hauka ngwaona besoin, watiyo harimwa wandru wa mbepvoni, wahifadhwi no wandru wa mroni. Pvala ngwandzao, warehuri no mro wa jahannama, wanike mbepvo. Yo nde sha wahantsi pvala. Pvala wisha wahantsi pvala, nde mbepvo yahaho bo Mungu. Uwahifadhwi no mro, uwahifadhwi neze laana, uwanike mwiso mwema na kheri. Ili sha wahantsi pvala. Sha pvala ngwaona hazi zindji wazirantsi, watsodja pvala washileza kwa sababu nda uka Mungu hamba, mtrume hamba, قال الله، قال الرسول. فيقول الله. Mwenyezi Mungu ye hambiye malaika wahahe. يا ملائكتي. Enyi malaika mwabaliye liste yo udja pvanu. أشهدوا, na mke mazahidi, mke mantemwe. أني قد غفرت لهم. Ya ukana tsiwasamihiye madhambi yahawo wandru wa wakapvo pia. Pia. وأدخلهم الجنة. Ngamdjo watiya mbepvoni. وأعيذهم من النار. Ngamdjo wahifadhwi no mro wa jahannam. Ya Allah. Wasamihilwe madhambi, eh? Watilwa harimwa liste ya mbepvoni. Deux, wahifadhwiwa no mro wa jahannama warahuri. Trois. Allahu Akbar. Halafu ye malaika warudi wa déclaré. Wambiya Mwenyezi Mungu, يا الله، إن فيهم فلانا العاصي. Mungu huwasamihi madhambi wandru wala pia liste yo. Sha ngapvo mndru tsola pvala, wo ngena madhambi mendji. Wo kadjenda pvala yeshiliye ndrongoo za Mungu na mtrume. Wo hatsopvira ndziani basi hamba nani kentsi mbapvi. Hatsobuliya télé hakandza angaliya ndrongoo zahe, hatsone darasa mba, nanshukuru nimwishiliye mbapvi. Wo yeka na haja na wandru. Wo hata ula urongoa yeka mwandza. Wo hata ye wambwe darasa yeka na haja naye. Yo hata wandru walo pvala, wo yeka kana haja nao, ilo djindru bandi, bandi, la madhambi mendji, na maaswi mendji, na ndrongoo mbi zindji. Subhanallah al-azim. Madhambi mendji, wo ngena madhambi mendji hata. Madhambi mendji hata. Sha wo hatsondja pvala ila bahati basi, sha teka ndo ishilala, sha tsopvira ndziani. Hatsona uka ndrongoo shilala kasa, amtsoka ntsini la tsimba wakati nishile mbapvi. Hatsandza bule telefoni pvala, nantso ishila wo iba bene pvala kwamboche. Watsoka ntsi mashukuru, ye mashukuru bahi. Na wo ngena madhambi hata basi, sha wata tsi ndrongoo za Mungu katsina teni sha tsoka ukantsa la tsimba wakati. فيقول الله. Mwenyezi Mungu ye hambiye malaika. يا ملائكتي، هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. Rangu hatsoka ntsi ye nao. Haishiliye zahangu mi Mwenyezi Mungu ne mtrume wahangu. Tsimsamihi madhambi yahe pia. Mi tsidjusamihi nusu nrentsi nusu. Tsina udjuwa nambe tsisamihi wala nirentsi woyi. Eka tsisamihi mi Mungu mi tsosamihi pia. Hata yeye nge buhari tsimsamihi. Tsimbushiriye mbepvo, tsimhifadhwi no mro wa jahannam. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu hamba, هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. Owandru wala wakantsi waishiliye zahangu mi Mwenyezi Mungu. Mi tsidjurantsi mdzima pvo yake muyi ukandje msamihi. Rangu hatsosubiri yakantsi ye nao. Hatso résister haishiliye. Ba hata wo tsimsamihi zambi zahe. La ilaha illa Allah. Fundi. Wo mfano wa mwando. Ngamdjo mfano wa pvili bo watukufu. Ili nidjo udjuwa harimwa epvo ya pvili, eza bidi mndru yafanye yake wali wa Mungu, au yatrawe zembi, au ye imani ya mndru i augmente, amwandzoni waswili harimwa epvo iyo. Subhanallah. Ngamdjo harumwa mna exemple wa pvili ili ze ntsihu zinu rilo nizo. Remitsana, remasihu, surtout ye masihu, riprofite rifanye ndjema zindji na ibada zindji. Rivumbuwe Mngu hakuu, risome Qur'an. Mwanamshe eka ngena ze règles, yatsitsolale masihu hasihuha.